To pini nelitum ladak Hongkram arongsopi mate ladak Hongkram tovar kokthom kachetok along piningve ilitum kachikimo asai kedengpon labangke ilitum kadokave ta chinilo. Kedamtang arni ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan hi-i aso pule pudet amelo mate daini aso pule pudet amelo lason ilitum aso angjir aphan apran armut pidet pen ilitum aphan pini arni lapuson mekri meklang pen nangkevi ke, lasi alangtum ke hi-i asolo. Lasi ilitum mate ladak Hongkram arat pen chelangpet, riso ejang pen chelangpet nungve labangso amilur ke kaike nelitum ningduk pen alangli akarjong karlitang Sumila Ronghangpi akarjong kosonsi ahokpet akangsai kelongji ma, labangso aphansi nelitum bangso piningve bangso amilur kekai asai mate kachikimo asai dengponlo. Lasi nelitum milur kekai sitame ingsamjin pen chunponlo. Lasi nelitum ladak Hongkram arat mate Hongkram ariso ejang pen ning kehang mate kaningje kangtung kipu kangtung alam abang lahelo, ahokpet akangsai longvek nangji. Kechokche abangphu aphan, kechokche abangphu aphan pulotangte fast track adalat alongsi bisar nangji, lapen alangtum aphan phasi pivek nangji pusi nelitum ladak kadokave nungve chetong rapet ajirpo jirpi arat do-an sitame nelitum ning kehang abangke lalo, alangtum aphan abangke un-an pen akangsai mate prapjin pen akangsai kelongji aphan nelitum ladak piningve bangso chetong rapet akorte ingjir do-an sitame nelitum labangsi ning kehanglo. Lasi non apor ilitum kesung apor hora abangke neli kadokave Karbi Anglong arat kethe keding pen danglok riso ejang, lo kethek ariso ejang atum aphanta neli kadokave aphanta choningri kangtung abangke lahelo. Non apor ilitum akhei kesung apor, non apor ilitum party alam pele nangne, komane a BJP pu nangne, komane a Congress pu nangne, Congress a party si kechokche, BJP a party si kechokche pu labangso alam vanvedet nangji, labangsi nelitum kipu kangtung lahelo. Lasi non apor ilitum khei kesunglo, ilitum kesung apor ho jongsi ilitum ning isi pen arjap thip thekthe, ning isi pen do thip thekthe pulote ilitum akhei ke kevirlo pule chipudet amelo. Lasi neli kadokave dak Karbi Anglong arat aphan sitame neli kachoningri kangtung alam abang lahelo. Kedamtang arni penang atum ejahak atum ningje je labangke BJP atumsi adai che-en nangji toho, labangke council atumsi adai che-en nangji toho pu labangso alam kapeklang do. Lasi nanglitum halabangso alam kapeklang ke chokchepik pusi nelitum ahin pen pudamji. Athe non apor ke ilitum akesung, ilitum Karbi akhei kesunglo. Non apor alangli ilitum aso angjirlo, karlitang Sumila Ronghangpi, alangli bangso kesung, bangso alangliphan apran armutdet, labangso akangsai ilitum ahokpet kelongji aphan ilitum non apor ke ning isi kedo akenangsotlo. Lasi ilitum non apor abangke aki ake-er ake-ang pu chipupe pin pen ilitum ning isi kedo thipji aphansi neli kadokave aphanta choningri kangtung lapen la ilitum aso angjir aphan nang armut pidet abangphu atum aphan sitame ahokpet akangsai longvek nangpo lapen ilitum la alanglitum aphan akangsai longle tik ke ilitum chesongbom nangji lapen ilitum arjap thipsi ilitum chesongver nangji lapen chesongvek nangji pusi neli ahin pen choningri kangtung. Lasi ladak piningve chetong rapet korte ingjir lapen jirpo jirpi do-an sitame ilitum ansose alangli ilitum aso angjir karlitang Sumila Ronghangpi alangliphan apran armutdet apot ilitum ahokpet akangsai longle tik ke ilitum ington nangne lapen chesongbom nangji lapen chesongvek lonang lapen ilitum arjap thip le dolonang. We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! No justice! No rest! No justice! No rest! Ahokpet akangsai longvek nangji! Longvek nangji! Longvek nangji! Ahokpet akangsai longvek nangji! Longvek nangji! Longvek nangji!